Ada anggarannya, saya bilang, saya tahu banget. Itu Laksamana Sutrisno kawan saya. Dia ada anggaran, tapi apa yang dibuat? Nah, saya majuin. Gampang mencari kapan? Gampang mencari naga hitam itu cikal bakal silat Betawi. Tahun berapa tuh, Bro? 59. Nanti mungkin belum lahir. Oh, belum lahir. 59. 59, anak gebrak. 59 ya. Udah berapa perguruan tuh dulu? Karena yang bawa Syahbandar pada saat itu, Pakai Bantang saya bawa. Terus Kuitang yang saya bawa Kancing 7 Bintang 12 saya bawa. Oh. Sama Genta saya bawa. Iya. Jadi masing-masing pemain itu punya mainan aliran Betawi masing-masing sedemikian rupa. Gitu. Yang mereka bisa kalau kok itu bisa begini. Ya justru ini Betawi ini mainannya lain-lain. Sebenarnya tiap kampung punya mainan. Kaya. Kaya, budaya ini sangat kaya Betawi ini. Cuma jangan anggap remeh. Benar begitu meledak, meledak, meledak. Dananya pada saat itu kalau nggak salah 250 juta, dapat tuh sekian miliar. Pada saat itu. Tahun 55. Iya. 200 juta tuh gede banget. Oh, bukan gede lagi. 205. Berapa orang yang ikut tuh? Kenapa? Yang ikut? Ada bang seribuan orang gitu. Enggak, saya bikin saya skrip sekali kok. Bintangnya kalau ada Mukhtar sekarang M. Noer, Nana Wijaya. Oh, bikin film. Makanya media elektronik itu bikin biasa. Iya. Ini ada ngomong ente, yang ngomong aja aja. Ente bola lontar main si Saiful. Kalau kita ngomong dari ngomong kita pentas ke sono, si saya babak kan. Ada nggak ada bekas begitu pentas selesai. Tapi media cetak begitu selesai, bawa puter terus. 10 tahun, 20 tahun kemudian masih ada ras kopi. Iya, benar benar. Kalau mau bikin otak-otak gila sekalian, baru maju. Jangan tanggung-tanggung. Tanggung-tanggung kita ngomong doang kan, ya ngapain ya. Iya benar-benar. Efeknya juga kan lebih dahsyat. Saya lagi bikin skenario nih, sebenarnya sebetulnya saya sendiri yang ngarang. Pendatang dari Ngaresi Anok. Cerita Betawi, sama cerita Betawi, cerita Padang, Betawi, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, kita adu di situ. Mainan masing-masing. Dengan latar Ngarai Sianuk, Ngarai Sianuk, Padang ya, budaya Padang. Budaya Padang. Tapi kita lari ntar ke Jawa, ke Madura, ke ini. Waduh. Kapan tuh? Udah mulain? Baru saya bikin skenario ini. Belum kelar, baru tiga berapa. Kedua, lagi bikin skenario alap-alap alas roban. Oh, Mainan Jawa Tengah itu. Waduh. Produser soal itu saya kasih judul itu, ini Pak Ucen kum duit, dia bilang. Ya duit, ya duit, lah biayain dong, saya bilang. Saya bilang duit. Oh, udah jadi skripnya. Udah jadi, aneh bikin skenario nya. Mantep. Kapan? Kenapa? Kapan kira-kira kapan tuh? Ya tergantung aneh. Oh gitu. Ya mudah-mudahan sehat Ya, dah. selesai, anak sehat. Iya insya Allah. Amin, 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 amin. Dua judul itu udah alap-alap alas roban. Jawa Tengah itu, mana perisai diri. Perisai diri. Iya, Ben Joko Tau lagi kita adu di situ. Waduh, mau mantep banget pamor. Wah, aman. Saya udah bayangin itu ya. Joko Tole pamor kita adu antar celurit kan. Wah. Cakep ya. Eko Wes liwat itu. Cakep. Eko Wes itu mainan Thailand. Oh. Saya tahu banget itu. Itu mainan Amerika semuanya. Yang punya duit kan Amerika. Dia ingin membangun budaya mereka. Iya, Budaya manfaat Indonesia ya. nggak ada. Cuman begini doang kan pemukanya udah selesai. Soalnya udah bak aja nggak ada urusan. Oh, awalnya kita. Begitu doang. Dalamnya bukan. Dalamnya bukan. Kita tahu banget. Ini kan sekolah dasar 3 tahun. Punya mesin mantap berapa di Jogja? Ini Di 3 Jogja. tahun sekolah. Jadi anak tahu banget. Ya berarti emang ada dasar skenario segala macem ya. Bukan sekedar ngomong kita begini-begini gitu. Ya, insya Allah sehat deh. Kita pengen lihat, nungguin. Kagak sabaran beneran. Benar, aduh, Gitu. itu jadi. Kali barangkali habis gitu kan ada ya istilahnya gini. Ya bener media elektronik tuh lebih efektif daripada kita bikin panggung-panggung. Lebih dasar. Oh, iya. Lebih dasar. Sama Pokemon itu kan media elektronik. Iya, sampai orang kecebur. Aduh, itu orang kampung pengen Pokemon. Aduh, setan, media elektronik. Kalau kita main sini, main sini, main sini, nggak kelar, nggak kelar, kelar, nggak selesai selesai. Iya. Saya udah ngomongin sama teman-teman bilang, Iya, siap. Ini kalau kita main di sini-sini aja gitu. Siap. Sekali-kali anda kan pada punya modal, pada pejabat semua. Saya pula punya jalur aja, kan punya jalur dia depan dinas pariwisata ini. Jangan kayak lele sumur ya. Ah, ayo kita buat. Iya, insya Bintang Allah. Betawi itu banyak. Amin amin.